Nunarput uranimik avammut tunisassiulerpat akiussaaffik annerpaaq Danmarkip tigumissavaa. Tamanna nunatta Danmarkillu akornanni isumaqatigiissutaanni atuarneqarsinnaavoq. Akisussaaffiillu assigiinngitsut sumiinneri uani takulaariartigu. Piiaanissamut akuersissut Namminersorlutik Oqartussanit aatsitassarsiorfiutileqatigiittulli allatut tunniunneqassaaq. Taamatuttaaq aatsitassarsiorfimmi qinngornerit ulorianartut pillugit isumannaallisaaneq nunatta akisussaaffigissagaa. Avammulli tunisassiornermut tunngassuteqartut soorlu sakkutooqarnikkut atorneqarsinnaasut Danmarkip akisussaaffigissavai. Uranittaaq sumoq sumut nioqqutigineqarnera danskit akisussaaffigissavaat, nakkutigineqarneranulli nunarput ikiuutaassaaq. Kuannersuarni pilersaarut piviusunngussappat isumaqatigiissut pingaaruteqarluinnarpoq. Tamaanimi aatsitassaq qaqutigoortoq uranilu nalunngereerikkatsitut piiarneqartussaapput. Uku ujaqqat uranimik akoqarput. Taamaattumillu Kuannersuarmi aatsitassanik uranimik akoqartinnagu piiaasoqarsinnaanngilaq. Tamanna ilumoortuummat isumaqatigiissut una pingaaruteqarpoq. Kalaallit Nunaanni pingaaruteqartorujussuuvoq. Suleriaqqinnissamut ukua isumaqatigiissutit aammalu aalajangersakkat tunngaviliisorujussuusussaapput. Tigussaasumik imatut iliortoqassaaq. GME ilaatigut uranimik piiaasappat taava Namminersorlutik Oqartussat akuersissummik tunniussisuusapput. Soorlu sunilluunniit piiaaffinnut allanut. Kisianni urani annissorneqassappat taava taamatut akuersissuteqarneq Danmarkip tunniutissavaa. Oqariarta GME Finlandimi suliffeqarfimmut tigussaasumik tunisaqarniarpat. Taava piumasaqaataassaaq Danmarkip Finlandillu isumaqatigiissusiornissaat uranip tamatigut nakkutigineqarnissaanik qulakkiisumik. Uku isumaqatigiissutit sisamat isumannaarpaat aammalu isumannaassavaat, soorlu uranimut annissuilernermi, urani grammi ataasinnguaq suminngaanniit sumut ingerlanersoq ilisimassallutigu. Nunatsinni anninneqarneraniit apuuffissaanut apuunnissaata tungaanut isumannaassavaat ilisimassallutigu sumiissanersoq aammalu sorsuutissatut soorlu atuunnginnissaanut tunngatillugu ilisimassagatsigu sumiissanersoq.